Shalom madhita salutna. Hurian itu hatta masuk mahita tu minggu trinitatis manang hasi tulusa daun ni debata. Hatan itu hatta ujahan ima sian buku panuriang Jesaya bidu onom mamukamai sian ayat sada sahat rodi walu tapai huti hutma di bagasan rohat taganuk. Di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibu jala namar mulia jala akarabu ni pahianna mangguhi bagas joro jongjong di atasna suru-suruan serapim akka namar habong onombe dua makukupi bohinasida dua makukupi patnasida, dua makabakon nasida, jala marsijuan ma nasida songonon, nabadia do jahuba zebaot, guk hamulyauna liat portibion. Jadi humutal ma akka ujahan ni tiang sian suara ni namaju, jala go timus joroi dungi hudok ma marjia ma ahu nunga mago ahu ai jolma parbibir naramudo ahu jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun ahu maringanan ai nunga di ida akamataku Raja Jahuba Zebaot dungi habang basada sian akka suru-suruan serapim madapoton ahu jala di tangan nasada batu arang nagara nabinuakna sian langgatan dohot gasip jadi di jama ma pamanganna jala di dok ida maon ida ma odo nama jama bibir ni pamangammu pabua naung ni usat utangmu jala naung ni hukupan dosam dungi hubigima suara ni Tuhani nama dok ise do suruh honokku jala ise pardananan nami jadi nikuma di sodo ahu suruh maahu ido nang sahakna hurian itu hatta naholonga di bagasan Yesus Kristus. Bapak Ibu saudara yang terkasih, bagaimana sebelum jauh saya melihat bagaimana panggilan atas Yesaya ini, kita merenung sebentar atas satu pertanyaan Bapak Ibu Saudara. Apakah artinya kita menjadi murid Kristus? Artinya disebut Kristus, disebut Kristen, pengikut Kristus. Itu apa artinya? Apa yang membuat orang bisa bahwa dia adalah pengikut Kristus? Apa yang membuat orang adalah orang Kristen? Bagaimana dia memahami kekristenannya sebagai pengikut Kristus? Artinya Bapak Ibu, apakah hanya kita mau mungkin ya di rumah saya ada aksesoris salib. Mungkin kita Bapak Ibu ada aksesoris salib. Atau bagaimana kita mungkin karena nama Kristen atau mungkin kita dikatakan dalam Alkitab adalah sebagai pengikut Kristus. Bapak Ibu saudara yang terkasih, artinya kita dalam perjanjian baru tidak kita cenderung bagaimana untuk secara fisik dari Yesus Kristus atau cara berpakaiannya atau rambutnya atau mungkin pencitraan fisik dari Yesus di dalam kehidupan kita. Tetapi bagaimana Bapak Ibu Saudara kita menjadi pengikut Kristus adalah menyangkal diri dan memikul salib. Bukan arti secara harfiah, tetapi bagaimana dengan ajaran Kristus kita teladani, kita contoh Bapak Ibu dalam kehidupan kita. Demikian halnya
kita lihat dalam nats kita, mungkin sering Bapak Ibu kita sudah dengar di dalam ini aku, utuslah aku. Suatu panggilan kepada Yesaya pada ketika itu, di mana kita tahu dikatakan tadi bagaimana ketika kematian Raja Uzia dihubungkan dengan kematian Raja Uzia, di mana kita tahu Bapak Ibu bagaimana dengan Raja Uzia di dalam kehidupannya, dalam suatu kehebatan untuk militer maupun memperkuat berhasilnya mengembangkan suatu pertanian di dalam kehidupan Yehuda pada ketika itu, artinya cukup sejahtera pada masa Uzia. Dan disitulah bagaimana dalam kesuksesan Raja Uzia tersebut, dia bagaimana dengan suatu perlakuan juga di mana dia menyembah atau membuat suatu persembahan yang lain kepada Allah sendiri. Sehingga bagaimana Allah yang adalah, kita tahu Allah yang Esa, Allah yang cemburu Bapak Ibu Saudara, unang diduai debatatai debata pargugo naso hatudusan. Di situasi dan keterpurukan itulah bagaimana Yesaya dia berdoa Bapak Ibu di tengah-tengah joro, di bagas joro, nah di Jehuda nang di hati hai madok bohado parnguluon ni bangsa. Bagaimana dengan kelakuan bangsa atau mereka yang sudah dengan campur aduk dengan kehidupan duniawi. Di sini Tuhan tidak mau atas keberdosaan bangsa itu, sehingga dalam berdoa dari Yesaya sendiri ada suatu penglihatan, ada misterion bagaimana Tuhan melihat atas kemuliaannya kepada bangsa Israel, kepada Yesaya sendiri di bagas joro asa Rabbu ni ulusna mangguhi bagas joro, artinya bagaimana menunjukkan kemahakuasaan habadiaon ni Tuhani. Yunak kaningan di akka surusuruan serapim na marhabong onom majouhon nabadia do Jahuba Zebaot. Artinya Bapak Ibu, Allah kita kudus, karena itu tidak bisa ditandingi dengan kemahakuasaannya. Bagaimana orang Yehuda yang sudah jauh dari Tuhan supaya dikembalikan, bagaimana sifat wujud mereka kepada Tuhan yang sebenarnya. Disinilah atas pemanggilan respon Yesaya, bagaimana dalam respon tersebut di sini utuslah aku, panggilan Tuhan memberikan sesuatu milik, bagaimana dia telah mendapat kasih karunia yang dari Tuhan. Walaupun dikatakan tadi bagaimana dia adalah yang bernajis bibir, di bangso naguk si paoto-oto naguk akka nang parbibir naramudo ahu, jala di tonga-tonga ni parbibir naramudo ahu, maringanan di bagasan ng nguluku. Hapi nakaningan nung ngadiday bana Jahuba nabadia do Jahuba, mengatakan bagaimana tidak seorang pun yang dapat melihat Allah itu sendiri, tetapi dengan mengatakan dari salah satu dari suruh-suruan membuat sada gara ni api asa palohoton tu bagasan nang pamanganna pabua nang diusat nang utangna jala ni hukupan dosanya. Artinya bagaimana orang yang di dalam keterpanggilan itu Tuhan akan merubah, Tuhan akan mentransformasi, Tuhan akan memberikan juga atas kesalahan dosanya
asal dia mau mengenal siapa dia sendiri, siapa jati diri dari seorang Yesaya. Dia mengaku Bapak Ibu, omara nadigad akamanginang bui mangakuhon ise hajongjonganna di adupan ni debata, ise nanguluna di adupan ni debata. Artinya Tuhan dalam Yesus Kristus memberikan pengampunan kesalahan atas dosa. Bagaimana kita mengenal Tuhan sehingga kita Bapak Ibu membawa pertobatan, menerima pengampunan dari Kristus, meluputkan kita dari hukuman yang kekal. Itulah menjadi sesuatu yang terbaik bagi kita yang telah menerima kasih karunia oleh Yesus Kristus. Keselamatan itu bagaimana Bapak Ibu dengan kita sendiri naung di zaman kaning pamanganna takas gabe diusat dungi hubigima suara ni Tuhani isedo suruh honokku jala isedo pardalanan nami. Siapa yang kuutus, inilah aku Tuhan, utuslah aku. Bapak Ibu Saudara, di dalam nama Yesus Kristus, kita yang sudah mendapat kasih karunia, kita sudah menerima pertobatan, pengampunan itu. Bagaimana tugas pemanggilan kita sebagai orang Kristen? Tadi saya katakan, apakah hanya dengan aksesoris, apakah hanya dengan melihat orang kita sebagai orang Kristen, tetapi bagaimana wujud nyata kita sebagai orang Kristen. Bapak, Ibu, Saudara, inilah di dalam minggu hari ini bagaimana kita mengatakan, inilah aku, utuslah aku Tuhan. Boha holad diulaw nami don waing akamanginang songo padita parhalado alanido sude doi di pajowon natakas tuhita akka amang inang marhite akka talenta harisma na adong dihita bohado di satu padukan atas pemanggilan seperti Yesaya, pemanggilan kita Bapak Ibu yang telah menerima kasih karunia, yang telah mengalami pengampunan dosa. Bagaimana kita bertobat, bagaimana kita berbuat sebagai pengikut Kristus. Inilah aku, utuslah aku Tuhan. Atong takas nuaing marhite talenta na dihoy amang inang bohado naing pasadahota laho pamurahon ng kuryata hakabibi buhahita naong majalo barita ng uli. Siapakah kita ini Bapak Ibu sehingga Tuhan mengetuk pintu hati dari para pemberita-pemberita Injil di 160 tahun yang silam. Isehita huroha halak batak alay naing dohot tuamang inang gabi parsidohot di parnapunaon, utusan pemanggilan Tuhan atas kita sebagai umat Batak. Gudang dupi akka sukuna asing akka manginang alay dituduh di bata akka tuan padita na julo rotu tano Batak asa doho amang inang gabe parbarita na uli asa dohita sudina utusan songo padohan ni si Yesaya. Inilah aku, utuslah aku Tuhan. Talumubi naing pesta hunot tama nang perayaan ni Huriata Seding 125 tahun atas tugas dan tanggung jawab kita Bapak Ibu semua. Atong bohado naung takas tagumuli di tonga-tonga ni nang akaparado di tonga-tonga ni nang sosialisasi ni Huriata ikut takas matutu ulaon parbarita na ulion akamang ikut takas ma Seding naing ulahonota unang gabi sumurut alay buhado asa terjudo pe gudang marhite Huriata marhite nang akka ulaon parbarita na ulion di akka Seding saha tutikion gudang dopera akka utakta akka amang naso tardungdu kita songon hita naung dijadikan murid oleh
para pemberita Injil bagaimana kembali HKBP memuridkan orang-orang yang di dalam latar belakang yang berbeda, suku yang berbeda. Nasotakas do penasida di ngulu si ganupari, nasotakas do penasida yakka pendidikan dohot nang kemajuan tusima di ju nang hita akamang inang tusima di ju akka paditata bibil fro guru huria nang diakunes asa takas majuhon nasida asa dohot parnapuna di sodo au Tuhan suruh maahu atong nang di akka harisma talenta na berbeda akamang bohado naing dohonota inilah aku utuslah aku Tuhan di tengah-tengah pekerjaan kita instansi, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah di mana kita sekarang berada Bapak Ibu Saudara yang terkasih atau disemangat mengobarkan zending ma nang ulahota takas songonaung pinabotohon ni akka opui diaka nang sosialisasi tahun zending do departemen marturia bohado tutu takas asa di akka ulaon na tardungduk kita musena nang tu akka Afrika dot akka luat na asing na adong di Indonesia on akka mang di semangat di Injil di semangat parbarita na ulioni mara di pahulak tu hita nang ruas ni HKBP padita parhalado nang saluhutna asa tolhas barita nauli nasian tuhata di bagasan akatiki naroodope akamang inang atong di juhodo hita ilah aku Tuhan utuslah aku naing masongoni donota hati dakonota akamanami inanami di tonga-tonga ninguluta songon ama ina parhalado nang akapadita pehami asa takas mabuan di keberagaman di tonga-tonga ni akahamajunon bagaimana kita merespon kembali sebagai umat HKBP songon ruas pamatang ni Kristus sita akamang inang bohado dijuhon atas pengenalan diri atas kesadaran kita mau dengan bagaimana merespon disodo au Tuhan suruh mau isedo parsuruh honoku nina tuhaku jadi nitama amang inang disodo ahu suruh mau atong borat mahita akamanami inanami di tengah-tengah ni parsuruon nasihat Tuhatay tanpa Injil kita tidak mendapat apa-apa sebagai umat-umat Tuhan orang-orang Batak bangsa Batak mau lihat ma di Batak bui nang hita gu internasional bui pistar bui maju nang halak Batak anggoso rodo berita nanguli tu tano Batak di 192 tahun nasalpu mungkin kita Bapak Ibu tetap di dalam keterbelakangan di bagasan hahulumun mungkin tetap kita dalam dunia okultisme saat ini alai mau liatema di roro di paulak di bata nang tua kapar barita nauli asadoh dohamang asadoh toy nang asadoh remaja pemuda HKBP mau jemaat yang misioner mau melakukan dan memberitakan Yesus Kristus adalah Tuhan dan juru selamat kita. Ima takas maju hita laos di ipadomu akamanginang di minggu syukur ni hari ulang tahun persekutuan gereja-gereja di Indonesia doh di minggu UM nang di Tikion doh nang di pelantikan ni Parhalado Resort di Haki Bandung Tengah. Alani di pasu-pasu tuhata mahita salukna tarumubi nang ulauta doh nang di kebersamata akamang inang di paduan suara gemende na adong sian jati waringin rap dot hami na bersilaturahmi hita dot takas makalason minggu sadarion bahwa Tuhatai nabadia do Jahuba mari dengan kemahakuasaan habadiau ni debata dipakulingi hita akamang inang inilah aku
utus laku atong borhak madamang dainang borhak mahita asa gabe saksi sakni Kristus atas berita Injil, atas Kristus Tuhan dan Juru Selamat kita sekarang sampai selama-lamanya. Amin martang yang mahita. Tuhan mauliate marohanami, ima Tuhan di parsuruomu tu panurirang Jesaya, ditiki nang hama muron ni Jehuda, doho nang di keterpurukan nang binain ni Raja Usia, saat tu nabui ibana tu penyakit kusta, gabe songon sada dihitung bangsu Yuda nang tibana, laos di sido Tuhan di bagas jorom, laos di si martang yang naposom si Jesaya di pakulungi ho Tuhan, takas diaduk buhi dohot akka serapim patuduhon nabadia do Jehovah Zebaot, laos di sima di parsuruommu Tuhan nang tu ibana isedo suruhonoku di sodo au Tuhan suruh mau atong di parsuruon nasongonima Tuhan naing ulau nami naing responon nami ale Tuhan songon pamatang ni Kristus hami di huriam sadok HKBP talumubi nang huriam di Hakai Bandung raw formanda asa gabi jemaat na misioner hami lau makatidakon ho Kristus gabi haluaw nami nuaing sugot rudi saliling nililing na atong pake hami Tuhan marhite talenta harisma asiniroham anugrah naku jalohami naung sinalpua dosa nami naung disalosei dosa nami marhite Kristus Jesus atong di pajuwo di parsuronima naing patari daun nami mauliate maroh nami Tuhan atong juma hami di sodo hami Tuhan di parsuroni asa mengulahon panidangion songon amay ina akka parhadup pami akan aposom nang akka sikola minggu talumupi Tuhan di tahun tau zeding 125 tahun nang bui mangararat nang diulau zeding doh naung bui Tuhan didungdung musena tuluat Afrika di bulan Juli 2024 tahun atong huhubasi hami Tuhan marhiti akka perayaan marhiti akka pertanyangan di sektor marhiti pertangan di akka huria Tuhan di bulan Juni on doh nang di pesta raya 30 Juni 2020 asalam hubas hami Tuhan laho manginguti mames tahuni doh gabe utusan hami Tuhan marhiti ulau nami talenta harisma do di bagas nami akan naposom mauliate maruhan nami Tuhan songoni nang huriam di arisadario Tuhan dinabui ro nang tamui ni hurion sian gemende sian jatuari Tuhan di paduan suara di nama kalasot Tuhan di nama katidakon nasida gabe hatami gabe lasni roha gabe jaminda nama ngulu Tuhan rup dohot nang huriam sian paduan suara glorius nang ditikion atong di patung tomu ho Tuhan nadinggan dia kaparsauran nadinggan ditikion sai pahok ma Tuhan akka parsauran nami gabe saksi-saksi ni homa ali Kristus na sida marhiti panidangion di paredeon asalam tabba bilangan nyakana porsea dope Tuhan marhiti jamita di paredeon tua kaari na manghiton sonya nong martai muda na sida Tuhan di paduan suara gemende sian huriam hake jati waringin totong Tuhan juluani akalak kana sida di bagasan hai pason dohot nang lasni rohamal tu akka ulo nasida tu bagas nasida di Jakarta di bagaran hai pason dohot lasni roha nasyak Tuhan soni nang huriam pasu-pasu di parson nami nauli Tuhan asa tong mangulahon hobartu asi dohot holong dirham di pajuon natakas tuhami soni mali Tuhan nang diulahon ni akawan nami na maragami ho upasu-pasu ho Tuhan di bagasan lasni roha Tuhan nungan kaningan sosialisasi sian biro sian nang seksi sending ni huriam taringot tu ulaun na balga di HKBP ima Tuhan di hut nang jending 125 tahun pasu-pasu Tuhan di Pangaredo ni huriam mahi Bandung reformanda nang do di kapanitia nang songoni Tuhan dia ka
nang sian si seding Tuhan totong na sida marsadan roha do akana posom patu pahon nang las ni roha parmingguon do akka pertangyangan asa gabi takas sami Tuhan bui tersosialisasi bahwa hami huriam Tuhan alani barita naurido di bagasan dapat hami haulion las ni roha gugu nang sudi hadumaun di tonga-tonga ningunay mauliate marohan nami Tuhan mangut hami Tuhan dia sadarion totong nang di akalas ni rohani huriam patu pamay Tuhan di bagasan akka hasadaon namar hasadaon nang di akka program ni huriam tuakatiki naroon Tuhan mangidu hami urasi hami sia dosa pangason nami asalam tamahami Tuhan majalo hasitongan ni barita nauli do nang habaoran ni pasu-pasum hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.